Halo teman-teman. Waduh, sepertinya Tom menangis lagi teman-teman. Tom, ada apa? Mama, aku badanku demam dan aku batuk. Waduh, Tom batuk. Cup. Iya mama. Yaudah, mama ambilkan obat dulu ya. Nggak mau mama. Wah, kok nggak mau minum obat sih? Iya mama, kan aku cuma batuk. Ya udah, aduh, tapi mama juga di rumah lagi nggak punya stok obat batuk Tom. Ya udah, gimana kalau kita ke rumah sakit ya? Kita periksa dulu, kita ke dokter ya. Iya deh mama, nggak apa-apa. Aduh, daripada aku batuk. Ya udah. Mana Abang J, mau ikut nggak? Mama mau kemana mama? Ini Tom batuk. Mama mau nganterin Tom. Ya udah mama, aku ikut. Iya, ya udah, kamu siap-siap dulu ya. Mama mau naruh Tom dulu ini. Ya udah Tom, tunggu di sini sebentar. Mama ambil kunci dulu ya. Iya mama. Aduh, kasihan banget teman-teman, Tomnya batuk. Ya udah. Aduh, ya udah Tom sabar ya. Mama cepat. Iya. Yuk Abang J, cepetan yuk. Kalau mau ikut tuh, Tomnya udah nungguin dari tadi. Nanti Tomnya nangis. Iya mama. Yaudah, yuk mana nih Tom? Mama, cepetan mamaku, aku batuk. Iya, sabar dulu ya. Yuk, sekarang kita berangkat. Kita mau berangkat ke dokter dulu ya teman-teman. Mama, tapi nggak disuntik kan? Enggak kan, batuk, jadinya disuntik. Yeay, ya mama, aku senang. Duh, kenapa sih aku batuk ya mama? Ya makanya nggak boleh banyak-banyak minum es ya. Iya mama. Ya udah, sekarang kita mau berangkat dulu teman-teman. Kita mau ke dokter. Mama, pelan-pelan bawa mobilnya mama. Tom takut. Iya Tom, ini udah pelan kok. Ya mama. Abang J nakal nih mama. Sempit-sempitin Tom. Abang J, jangan sempit-sempitin Tom ya. Ye, kita udah sampai teman-teman. Ya udah, sekarang kita turun ya. Yuk Tom, sekarang kita turun. Ya mama. Aduh, ayo mama, cepetan mama. Iya ya. Tuh lihat, Abang J udah ke depan duluan. Bang J, tungguin aku dong Abang J, jangan duluan. Oh, aku males, lama banget nunggu Tom. Oke, diam Tom, kita daftar dulu. Halo Bu, selamat siang. Iya Bu, siang. Udah bisa saya bantu Bu? Iya, apa dokternya ada? Oh, kebetulan ada Bu. Ya udah Ibu tunggu di sana sebentar ya, nanti akan saya panggil. Iya. Ya udah, kita tunggu di sini dulu teman-teman. Bang J, kamu kalau nanti mama masuk, kamu jangan kemana-mana ya. Iya. Tom, wah, kita dipanggil Tom. Ya udah, yuk sekarang kita maju Tom. Iya. Oke Bu, silahkan ya, langsung masuk ke ruangan dokter. Iya, terima kasih banyak ya. Yo, sama-sama Bu. Ya udah dong, Tom, siap-siap ya, kita mau diperiksa dulu. Iya mama. Tok. Permisi dokter. Iya, silahkan masuk. Wah, sekarang kita masuk. Ya, masuk Bu. Oke Bu dokter, ada yang bisa saya bantu Bu? Ini Bu, kebetulan Tomnya lagi batuk. Wah, batuk. Ya udah, nanti Ibu cek dulu ya. Iya. Udah nih, biar nggak nangis, ini kasih Tom. Nanti Ibu cek dulu. Iya, kasih banyak Bu dokter. Tom. Nih, dikasih mainan kamu nih. Wah, mama. Iya Tom, ada apa? Yo, sini. Ma, aku gendong dong ma. Iya, yaudah mama gendong. Bu dokter, jangan suntik aku Bu dokter. Iya, Bu dokter tidak suntik Tom. Bu dokter mau periksa aja. Tom, jangan banyak minum es ya, biar nggak batuk. Harus nurut kalau dibilangin mama ya. Iya Bu dokter. Ya udah, nanti Tom Ibu dokter kasih obat. Iya Bu dokter, makasih banyak.